Tæ ne heipor 5 baje janmiet em ka jingyachem yong i ka Executive Committee yong ka Synjuk ki Waheh Chnong Jowai wa ka JTTA, Jaintia Trader Tribal Association. Heini ha Loompyrdi Iongpiah. Tæ ka jingchem yong i toh hadien wa da thoh chithi ki cha i ka Synjuk ki Waheh Chnong Jowai. Wa i neiliang ka Synjuk da pdiang ya chithi ki, wei da phah wan ki ne heini. Ka jingyachem yong i toh hadien wa neiliang ka JTTA da pynsñiaw ko ya ka jingeh yong ki kam ki traders wa em heini ha sor Jowai, kawa yachem ki chibun ki jingeh. Tæ i neiliang ka Synjuk hadien wa da yoh ya ki jingkyntien na ki, da pynsñiaw ki i ki jingeh yong i. I e i ka rai kawa neiliang ka Synjuk wa toh wa u thoh i cha ki waheh chnong lane cha ki dorbar chnong wa ya ki NOC ymtoh e pathar ki cha ki wan ki wan ki jait bru. Wa chwa u e ki pait sali chwa da miat na. Khamtam wa i ka jingmut yong i toh wow pynku ya ki para jait bru ki yong i. Tæ i neiliang ka Synjuk Waheh Chnong da chim i kawi donhi ka rai tu wa toh wa i leh wi krehlang hi u ki, deiwa iwa kyrpad i ya kita ki para waheh chnong wa ymtoh e pathar ki ya kita ki NOC. Tæ kata hi ka jingyachem yong iwa neiliang ka JTTA yooluti wa u thiah i ka chakhmat ha kita ki kam ki bha yong ka na bynta ka jait bru Pnar yong i. Tæ neiliang ka JTTA leh da kyrpad bha kawa kam ki dorbar chnong lane kam ki waheh chnong ymtoh e NOC ki i bar jylla, khamtam ya ki khih ki kreh wa ki tre jylla dang ye ki u leh. Tæ i leh neiliang ka Synjuk ya hap jingmut i kata kawa i leh u kyrpad hi ya ki dorbar chnong lane ya ki waheh chnong wa kawan kawan ka khih ka kreh ko dang ye hi ki bru ki yong i u khih u kreh, toh e lad ya ki bru yong i hi wa dam chwa u e ki NOC ya ki bar jylla. Lait noh ya kitu ki khih ki kreh kiwa ki bru yong i ym ye ki u leh, tæ kam ya kita ye ki u e NOC ya kita ki bar jylla. Kata ka bynta i ya klam i. Ynne ka sngi da em i ka meeting hapyrdi ka Jaintia Tribal Trader Association chirup wa ka Synjuk ki Waheh Chnong Jowai Urban. Jingmut ko kwah u chem wa kini ki Synjuk Waheh Chnong toh hei toh wa ka NOC ko e ki dorbar chnong cha ki non-tribals, ki ong i ki dkhar ne ki company dkhar ki wan seng khih hapoh chnong hapoh thaw yong i, khamtam hapoh Jowai. I kam ki Traders Association na ki por ki por ju lai li kyrpad i District Council u sngeh ko i ni ki trading license neibhah wa ktah ko ya ka hi ka pateng yong i ki jait bru kiwa khian hei kamai hei kajih. I na liang yong i em in charge, i ni u dep i chem u, u na liang u na klam che u, ong u na liang ka council ka mi ko pynduh lada ki dorbar chnong hi e ki ya ka NOC neibynta kini ki company, neibynta kini ki dkhar. Tæ manda chem i, manda sñiaw i ya ki jingjubab na u, sñiaw i ka u em kam u thoh i cha ka Synjuk ki Rangbah Chnong ko em hapoh Jowai, ko kwah u klam u pynlu jingmut hei toh wa kani ka bynta, neibhah i kam ki nongkhaii i chem jingeh bha i ka competition wa ki wi tuan ki jait bru ki wan nabar. Neite daw yoh i ya ka joint meeting hapyrdi Jaintia Tribal Trader Association wa ka Synjuk ki Waheh Chnong ntu chiben. Na ka liang yong u president yong ka Synjuk ki Waheh Chnong, kamjooh la ki member yong ki hi, ki da chim ki ka rai ko wow kyrpad ki ya ki dorbar chnong kiwa em hapoh Jowai, wow pyrkhing ki lane u pait bniah ki ya rukom e NOC ya wi tuan jait bru, deiwa ong ki toh pait bniah i lane ki bynta hi wa dang ye ki ong i u khih u kreh toh ymtoh u e ya ka NOC. Ki neiliang yong ki katæ e ki ka rai lane ka assurance ya i.